Bisi kwtalni hor kuthugo samung hamya khlainairokni yago kubuk manwi bai choprokjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok, phiyaba bini sinimung tabuk phano manyakho. Patimung Rajakhor Aulini Joypur ari bai nangjak amchaio bisini paithakni sal tei kwtal bisi kwtalno lamsokna bagwi kwrak salni hor kuthugo joto thairogono tongthoklai tongmani, aboni logi picnic bo chawi tongmani joto lukurok. Abo haikheno Joypur ari bai khopjak amchaio bo khoroknwi sikla picnic chana bagwi thangwi tongmani. Aphuruno ukuluk twi phaiwi khoroksa borok chirigwi ano banchiridi hwnwi sawi tolao kwlai thangkha. Bini sakrogo kubuk manwi bai choprokmani maribo tongo. Khoroknwi siklani thani nwngjaknai twibo sankha sago dukhu manai a borok. A khoroknwi siklani bwkhaktwi saimankha sago dukhu manai borok lengnani swkang a siklano saka, Radhacharan Das tei bini logi khoroknwi borokbo tongo, bono Botolani simi bike o tisawi Joynogoro tubui phaikha, aboni ulo bono kubuk manwi bai choprokha hwnwi. Bwtharna bagwi bono bisbo chariwi rikha hwnwi siklarokno saka sago dukhu manai borok. A sikla khoroknwi saka sago dukhu manai borokno amchai rogo waisa phano nukya kho. Aboni ulo logi logi no hor bwtharnai tang bedekni police no koktwma rwkha khoroknwi sikla. হঠাৎ করে আমি আর রুবিন না এখানে দাঁড়ায় দাঁড়ায় কথা কইতাছি আর কি। হঠাৎ করে একটা বেড়া আইছে, আইছে, আর পেছন দিকে আরেকটা লোক আয়া ছোট একটা পোলা কইতাছে, কয়, "ভাই, তাইনরে একটু বাঁচাও, তাইনর এইটা দেও, অবস্থা দেও, তাইনরে কাইট্টা কুইট্টা লাইছে।" এরপরে তাইনে কইতাছে, "ভাই, আমার একটু জল খাও", এমনি মানে যেরকম দেখাইতাছি। এরপরে রুবিন না কয়, "কিতা হইছে, কিতা হইছে?" তো রক্ত দেখে আমি কাছে গেছি না, বাতেও গেছে না। এরপরে চাইয়া দেখি তাইনে বইয়া যাইতাছে গা। এরপরে কইছি, "কিতা হইছে, কিতা হইছে?" এরপরে দেখাইছে বেটা তাইনে আমার ভাই রাধাচরণে আমার কুবাইয়া কাইট্টা লাইছে, আমার বিষ খাওয়াই দিছে, আমার একটু জল খাও। এরপরে আর রুবিন না আইনা জল আইনা খাওয়াইছে, আর আমরা তেঁতুল আইনা কদ্দুর পুরান তেঁতুল আছে, তেঁতুল আইনা খাওয়াইছি, খাওয়াইছি পরে দিয়ে বমি করছে, বমি করে তাইনে সেন্সলেস হয়ে গেছে গা। মানে সেন্সলেস অনের আগে তাইনে কইয়া গেছে রাধাচরণ দাস বিলে তাইনরে মানে কুবাইছে, ঠিক আছে, বিষ খাওয়াই দিছে। তিনজন বটতলার থেকে তারা ধরে আনছে বাইক দিয়া, আইনা সেটা তাইনরে কুবাইছে। কোন জায়গাত কুবাইছে কইছে? কোন জায়গাত কুবাইছে এটা এত খবর লন গেছে না, তাইনে সেন্সলেস হয়ে গেছে। কোন দিকে আইছিল দৌড়াইয়া? এদিকে তে পশ্চিম দিকে আইছে। মানে জয়পুর থেকে? বর্ডার দিকে আইছে। আচ্ছা, তাইনর শরীরে কি আঘাত আছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এই জায়গাটা দাবার কোপ আছে, আর সারা শরীর রক্ত বসেন না। তাইনর নাম কইছে নাকি তা? না, তাইনর নাম তো জানি না। এখন কই গেছে? এখন আমরা ফায়ার সার্ভিস আইয়া মনে হয় আইজিএম লয়ে গেছে। আর তাইনর বাড়ি টাড়ি কিচ্ছু জানো? না, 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 এই ব্যাপারে জানি না। আর এই লোকটা এই এলাকার নি? এই এলাকাতে আমরা কোনোদিন দেখছি না। অপরিচিত? অপরিচিত। Koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokpaikha hor bwtharnai tangbedekni samung khlainaini logi Bottola pharini police. Aboni ulo sago dukhu manaino IGM sakamnogo tubui phaikha. Kaisa dorbar yago nawi patimungno twi cherwi naikolwi tongkha police. Bureau Report, Kok Khorang.